Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 12 Out. Pour konmanse, annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Lemira Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, in rann en vizit kourtwazi Prezidan Wavel Ramkalawan kot State House bomaten. Le de dirizan in reafirm zot langazman pour kontinyen annan bon relasyon e korperasyon ant zot de pei. Minister Finans avek Departman Zafer Kominoter pe demann plis dimoun ki travay dan sekter prive pour vin devan avan sa dat limit pour anrezistre pour kapab benefisye avek lasistans tanporer ki gouvernman pe donn dimoun ek saler mwens ki 9000 roupi. Biro Attorney Zeneral i pibliy dan Gazet Ofisyel en prozedlwa ki pe propoze ki se zabitan sa wit distrik ki tonm dan Victoria ki elekte mer lavil Victoria. Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in ofisyelman lans 23yenm edisyon Festival Lazenes pandan en seremoni bomaten. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Wavel Ramkalawan e Prezidan Emira Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, in reafirm zot langazman pour kontinyen korperasyon dan domenn ki le de pei i annan, sirtou dan konservasyon lanvironnman e lenerzi renouvlab. Zot swete osi ranforsi sa lyen lanmitye ki egziste ant le de pei. Le de dirizan in zwenn kot State House bomaten. Look at them. You're Mwens dimoun ki travay dan sekter prive ki ekspekte ki'n vin anrezistre pour sa lasistans tanporer ki gouvernman pe donn travayer ki zot lapey i anba 9000 roupi. Se Lenny Pallett, Direkter Zeneral dan Departman Planifikasyon Nasyonal, ki'n dir sa letan i ti pe donn en mizazour lo sa progranm apremidi. Lanrezistreman pour travayer dan sekter prive e bann ki ti oule benefisye sa 300 roupi lo bil elektrisite pour sak lakour ki kalifye ti konmanse depi le 26 Zilyet. Prosedir pe al byen ziska prezan, me bokou mwens dimoun in vin devan pour anrezistre pour sa lasistans. Direkter Zeneral Departman Devlopman Nasyonal, Lenny Pallett, i dir ki enn bann defi mazer ki zot in rankontre ziska prezan i kont labank bann dimoun ki'n vin fer laplikasyon pour sa benefis. Nou'n war ki annan en bon pe bann aplikasyon, apre ki nou'n fer bann verifikasyon atraver Labank Santral lo zot kont, i annan en bon pe ki aktyelman bann kont dorman. Sa, annefe, i vedir ki ti pou diskalifye en bon pe dimoun dan sa prosedir. Me ki nou'n fer, nou, lo nou kote, nou'n apros Labank Santral e atraver Labank Santral, sistenm banker, pour esey gete ki kalite led zot ti kapab donn nou. E bon nouvel, pour le moman, sistenm banker in aksepte pour zot konpran sirkonstans sa legzersis, me plis lenformasyon pou ganny donnen lo la pli tar. So, alors, pour le moman, desizyon se ki bann kont ki ti previously dorman, nou pou krwar sa bann dimoun konnen, me selman zot pou kalifye pour sa lasistans. Depi ki sa progranm in demare an Zilyet, in annan 14,506 peyman ki'n fer kot i konsern trwa progranm. Sa i pansyoner ki 8,827, dimoun ki ganny benefis envalidite, sa i 1,072, dimoun ki ganny benefis dezabilite, sa i 1,581, e home carers, sa i 3,026 dimoun ki'n kalifye. An sa ki konsern travayer gouvernman, 958 peyman in fer pour Zilyet, e lo kote travayer bann lakonpannyen paraetatik, Msye Pallett in fer resorti ki lafason ki zot pe ramas sa lenformasyon i diferan avek pour travayer gouvernman, e peyman pour travayer sa bann lakonpannyen paraetatik pa ankor fer. Kot i konsern sekter prive, avek lenformasyon kot i konsern bil kouran, an total, bann ladministrasyon distrik in process 920 aplikasyon. E of course, kot i konsern sa nivo, 422 dan lasistans siplemanter, 327 i pour bil kouran, e i annan 171 ki'n fer bann soumisyon ki konzwent. Savedir, basically, ler zot in vin dan ladministrasyon distrik, zot in fer en aplikasyon, pa zis pour lasistans siplemanter, me osi pour bil kouran. En keksoz ki maybe nou bezwen adrese, i bann lensertitid ki deor dan sa prosedir. Parey nou ti anonse oparavan, si nou get sistenm fon pansyon, ti annan plis ki 10 000 dimoun ki ti kapab kalifye baze lo sa kriter ki ti'n ganny set. Me si nou aktyelman get sa figir ki nou'n gannyen kot i konsern sekter prive, i roughly 1920, i montre ki sa poursantaz i en pti gin ba. Lo kote Lazans Proteksyon Sosyal, son sef egzekitif, Brenda Morin, in dir ki tou keksoz in mars byen, me i annan dimoun ki ti krwar zot pou benefisye zot osi, me ki pa'n kalifye. Nou on time pour nou donn Finans nou lalis ki zot in kapab enplimante, peyman ti ganny fer le 25, e tou sa ki ti pou ganny peye, in ganny peye. I annan ki krwar ti pou gannyen akoz ankor sa kriter ki nou pe fer kler la. Si ou pe ganny de benefis kot ASP, ler nou azout sa ansanm, i tonm par lao 9000, ou pa pou gannyen sa 500. Lo son kote, Direkter Zeneral pour Zafer Kominoter, Denise Clarisse, in fer resorti ki dimoun dan tou le 27 distrik in fer lanrezistreman pour sa benefis tanporer. Laplipar ladministrasyon distrik ti pe antisip plis kliyan avans devan. Me selman sa kantite ki'n vini, akoz par mwayenn, i annan distrik kot mon'n pase, mon'n ganny sans temwanny sa prosedir li menm mannyer i pe pase. Si tou dokiman i an plas, i annan zis en minimum 5 minit. Me i annan kliyan ki'n vini, parey nou pe dir, atraver sa training ki Minister Finans in donnen, in vreman ed tou sa bann zofisye ki pe partisip dan legzersis, akoz zot kapab pe gid kliyan. Travayer dan sekter prive ki oule kalifye pour sa lasistans i annan ziska le 16 e le 17 Out pour anmenn zot bann dokiman neseser kot biro ladministrasyon zot distrik pour Me selman i enportan note, letan sa legzersis li menm ti komanse, i ti annan Sanmdi ki ti pe ganny touse, 9 er a 1 er apremidi. Sa ki enportan note, semenn pase ti dernyen Sanmdi, e la i pou Mardi, Merkredi, 10 er ziska 6 er. E i enportan ki letan dimoun i vini, nou pe respekte sa zour. E nou pou retourn lo sa reportaz kot Prezidan Ramkalawan e Prezidan Emirat Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, in zwenn bomaten kot State House. Le de dirizan in reafirm zot langazman pour kontinyen korperasyon dan serten domenn, sirtou dan konservasyon lanvironnman e lenerzi renouvlab. Zot swete osi ranforsi sa lyen lanmitye ki egziste ant le de pep. Lo son larive State House ta bomaten, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ti ganny akeyir par gard doner. E en lakey salere par Prezidan Ramkalawan, ki'n dekrir sa vizit koman en loner. Prezidan Lemirat Arab Ini, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan, ki osi dirizan Abu Dhabi, i Sesel lo vakans e in profite pour al rann Prezidan sa vizit kourtwazi. Le de dirizan in diskit lo bann size korperasyon ant zot de pei, sirtou dan domenn kot zot annan lentere komen, parey konservasyon lanvironnman e litilizasyon lenerzi renouvlab. Zot in osi diskit lo posibilite eksplor nouvo fason kot zot kapab travay ansanm pour benefis le de pep. Prezidan Ramkalawan in eksprim volonte pei pour ki relasyon diplomatik ant Sesel ek UAE e lanmitye ki egziste ant le de pep i kontinyen vin pli for. Lo son kote, Prezidan UAE in partaz bann menm swe. Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ti akonpannyen lo son vizit State House par son konseye Sheikh Mohammed bin Hamad Al Nahyan, Depite Premye Minis Lemirat Arab Ini Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, Minis pour Lendistri ek Teknolozi Avanse Sultan Al Jaber, Direkter Egzekitif pour Lakour Prens Eritye Salem Al Neyadi e Chargé d'Affaires Lanbasad UAE Ahmed Al Neyadi. Lo kote Sesel, kot sa rankont State House, ti Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis Dezinyen Jean-François Ferrari e Sekreter Prensipal pour Zafer Etranzer Vivienne Foktave. Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan ti vin Prezidan Lemira Arab Ini pli boner sa lannen, apre ki son predeseser, son papa, Sheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan, ti mor an Me. En prozedlwa lo mer lavil Victoria e ki'n resaman pibliye dan Gazet Ofisyel, i propoze ki se dimoun ki anrezistre konman en voter dan sa wit distrik ki form parti Victoria ki pou kapab elekte mer lavil. Konmela, se selman manm Lasanble Nasyonal pour sa wit distrik ki tonm dan Victoria ki elekte sa dimoun ki vin mer lavil. Swivan desizyon Konsey Minis le 13 mwan pase, sa prozedlwa ki biro Attorney Zeneral in travay lo la pe propoze ki sa i sanze e ki desizyon lo lekel ki vin mer lavil i ganny fer atraver en eleksyon kot dimoun dan sa wit distrik i vote. Sa prozedlwa lo mer lavil Victoria pou bezwen pas devan Lasanble Nasyonal. Sa prozedlwa lo mer lavil ti pibliye dan Gazet Ofisyel le 27 mwan pase e i etabli en kad legal ki pou gid eleksyon mer lavil Victoria. Victoria, kapital pei e lesel lavil ki annan Sesel, ti ganny son non an 1841 an loner Larenn Victoria. Rol mer lavil se pou travay avek plizyer departman gouvernman pou enplimant diferan proze dan lavil. Konmela, se manm Lasanble dan sa wit distrik ki form parti Victoria, sa i Bel Air, English River, Mont Buxton, Saint Louis, Mont Fleuri, Plaisance, Les Mamelles ek Roche Caiman ki selekte sa dimoun ki pou vin mer lavil. E se Prezidan ki answit apwent sa dimoun dan sa pozisyon. Sa nouvo prozedlwa i propoze ki sa i sanze e se selman dimoun ki anrezistre konman en voter dan sa wit distrik ki tonm dan Victoria ki direkteman elekte mer lavil. I annan plizyer provizyon dan sa prozedlwa. Parmi, i annan sa enn ki etabli lofis mer lavil Victoria. Sa prozedlwa i osi defini fonksyon mer lavil. I dir ki sa dimoun ki pou vin mer lavil pou bezwen ed bann minister, departman ek lazans gouvernman pou enplimant plan devlopman Victoria. I pou bezwen rod larzan an konsiltasyon avek gouvernman pour lenplimantasyon plizyer proze ek progranm ki pou benefisye lavil Victoria. Konman responsabilite, i pou osi bezwen promouvwar lasante, sekirite, byennet, lord ek bon gouvernans dan Victoria. I pou osi travay avek bann lenstitisyon piblik pour asire ki dimoun dan lavil Victoria i swiv e obeir lalwa. Sa prozedlwa i dir ki nenport zofisye piblik pou kapab debout dan eleksyon mer lavil, sof par egzanp bann zofisye dan zidisyer, Attorney Zeneral, Sef Lafors Defans e Komisyoner Lapolis. Sa prozedlwa i osi dir ki sa zofisye servis piblik ki deside partisip dan eleksyon mer lavil pou bezwen pran son konze san okenn saler, e sa i pou konmans depi zour ki i prezant son kandidatir, letan i annan sa ki nou apel Nomination Day, ziska zour ki eleksyon i organize. Sa prozedlwa i osi fer provizyon ki mer lavil i annan sa pouvwar pour apwent en sef egzekitif e lezot zofisye dan bann pozisyon ki i krwar i neseser pour enplimant son bann desizyon e pour zer lofis mer lavil. Nenport ki Seselwa i kapab debout dan eleksyon mer lavil. Pa neseser ki i sorti dan sa wit distrik dan Victoria. Me pour en dimoun kapab kalifye pour vin mer lavil, fodre pa ki'n deza deklar fait, ki son bann fakilte mantal i ankor bon e ki pa'n kondannen prizon. Sa dimoun ki ganny elekte konman mer lavil pou kapab okip sa pozisyon pour 5 an e i pou kapab prezant son kandidatir dan lezot eleksyon mer lavil. E eleksyon pour elekte mer lavil i devret ganny organize 3 mwan avan dernyen zour sa manda 5 an i fini. Sa pa pou aplik pour premye eleksyon mer lavil. Pour lemoman, nenport ki dimoun ki anrezistre konman en voter dan sa wit distrik ki tonm dan Victoria pou kapab elekte mer lavil ziska ler ki en rezis voter spesifik pour Victoria i ganny etabli. Se Komisyon Eleksyon ki pou annan sa responsabilite organiz e siperviz eleksyon mer lavil. E sa prozedlwa i dir ki mannyer sa eleksyon pou deroule. Sa prozedlwa pou bezwen pas devan Lasanble Nasyonal. Vis Prezidan Ahmed Afif i dir ki sa prozedlwa i etabli en kad legal pour sa rol mer lavil, vi ki en pozisyon enportan. Msye Afif i azoute ki mer lavil pou bezwen travay etrwatman avek bann minister e lazans gouvernman pour enplimant plan devlopman Victoria. Pour nou vreman donn lenportans sa dimoun ki mer lavil, i meyer pour annan en lankadreman legal otour sa pos. Parey ou konnen, dan lepase, i ti en pozisyon ki ti ganny mete atraver en sistenm administrativ. Prezidan ti apwent sa mer lavil. Answit, an 2017, zot ti sanz sistenm en pti pe, kot bann MNA wit distrik ki ti vot pour mer lavil. E sa fwa si, nou krwar nou devret al en pa pli devan, demokratiz sa prosesis, met en lankadreman legal otour li, e fer ki bann zabitan sa wit distrik, zot ganny sans elekte sa mer lavil. Parski i en fonksyon ki enportan, i en louvraz enportan, e pour donn li sa lenportans, ou met li avek en lankadreman legal. Mer lavil i annan sa rol pour li ede dan plan devlopman Victoria. Pa li ki neseserman fer plan devlopman Victoria, me selman li pou enn bann dimoun ki pou kle dan pe fer sa plan. I pou kle dan sa prosesis kot ou pe enplimant sa plan. I pou kle pour lezot fonksyon ankor ki defini, par egzanp, prezerv nou lavil konman en landrwa istorik, kiltirel, fer sir ki lavil i reste prop, fer sir ki zabitan sa bann distrik oubyen dimoun ki vin dan Victoria, zot santi zot alez e i annan bann fasilite apropriye pour fer sir ki lavil i reste sa landrwa enportan pour tou Seselwa, me osi pour viziter, parski finalman nou lavil i nou kapital. E nou pou pas sa interview avek Vis Prezidan Ahmed Afif taler dan progranm News Extra. Selebrasyon lafet 15 Out lo La Digue in konmanse la swar avek en gran bazar lapas avek plizyer stall ki pe vann diferan prodwi. E dan laplenn Anse Réunion, bann dimoun in konmans vini e i annan en moutya dan milye laplenn. E pandan lazournen ozordi, Cat Rose e Cat Cocos in monte desann, kot dimoun in kontinyen ranpli lasose La Digue. Nou lekip lo Praslin ti mont La Digue bomaten e zot anmenn nou deroulman lazournen e bann preparasyon ki'n annan. Ver 9h30, bato Cat Rose i fer son dezyenm vwayaz ver La Digue. Bato byen ranpli avek pasaze, laplipar sorti Mahé pe mont La Digue pour lafet 15 Out. Pandan larive Cat Rose La Digue, Cat Cocos i ariv preski anmenmtan, ki'n kit Mahé 8h30, toulede servis ki pe ofer en pe plis vwayaz pour sa wikenn. Apre 2 an ki lafet 15 Out pa'n selebre lo en gran lanpler avek pandemi COVID-19, sa lannen, kantmenm 28, bokou pe tras larout ver La Digue. Annefe, depi konmansman sa semenn, bokou operater taksi, club car, bisiklet, pick-up lo lasose La Digue i osi tre okipe e mwayen transpor in menm pa ase pour lademann ki'n fer ki serten bann viziter ti bezwen espere lo lasose pour transpor ki retournen sorti fer zot kours. Oh, wow. Depi bomaten, bisiklet pros pour fini. Pros pour fini. Mon, ki ler i ete la, mon krwar by midi, 1er, bisiklet pour fini. Compared to this time last year, nou annan ta plis kliyan, nou war ta plis dimoun lo zil, pour le moman nou pa kapab konplent. Pour mwan, mon kapab dir ou, depi Me, Zen, nou konmans war sa ogmantasyon avek kliyan. So, depi Me, Zen, nou vreman busy. En varyete laz dimoun in monte pour lafet La Digue, serten ki pa'n oule koz lo kamera, in dir ki zot in vin espesyalman pour lanmes Lasonpsyon Lavyerz Mari Lendi. Lezot ki pe osi profit sa long wikenn osi pe vin detann. I came here for 4 days and, yeah, it's been 4 years since I've been back and it's pretty nice. Like, I wanna come here for the 15 Août festival and things like that. I've read online. Mon vin get sa bann festivite. Pour le moman, mon war zis zot pe vann lenz, which i pa vreman enteresan. Petet pli tar zot pou vann lezot keksoz. Prezans lapolis lo semen in ranforsi pour sa long wikenn 15 Out, e lapolis in osi etabli en sant komann ansyen batiman lakour mazistra La Passe pour okenn evantyalite lye ki arive. Touzour La Passe, plis ki en trantenn stall in enstale pour sa wikenn aktivite ki demare tanto. Serten ti'n fini konmans met zot bann prodwi. Premyerman, ki nou'n fer, nou ti'n call in tou dimoun ki'n partisip dan 15 Out dan lepase. Akoz i difisil pour organize. Le 15 pour le 15, i pa'n fasil. E nou'n ganny detrwa dimoun ki'n dir nou wi, kot Peren laba, li i annan en panopli aktivite ki li'n organize, akoz i pe lans en lasosyasyon. Msye Milton son show avek Sebro. Taroza i annan musical show avek Kasamba Crew. Msye Jules, mon krwar i annan en aktivite pour fer avek Ras Ricky. Apre Takamaka i laba. La kot nou, i sa bann dimoun ki'n reste apre ki sa bann dimoun in pran sakenn en bout. Nou, nou'n deside pour nou antre nou aprezan, pti komite ki'n formen, pour nou organize, pour nou cater pour bann dimoun ordiner ki anvi vini rod en stall parey labitid. E an tou nou'n ganny 27 melanze. Nou'n konsantre ek Digwa premyerman, epi apre nou'n les lezot dimoun antre. Nou'n annan zis DJ Baya, en manmay La Digue, apre nou'n ganny Saturn, sorti Mahé. Saturn pou vin met en pe lanbyans la parey galer la, konm bann dimoun ki dan mon laz i imazin sa, se sa ki Saturn pe vin fer la. E apre nou pran en pe, nou pou envit anybody ki anvi sant en sanson, vin lo stage, Saturn pou akonpanny zot. E pou annan osi en pti sirpriz, i annan bann sanson Kreol ki nou ti a kontan ki zot ganny translate direk an Angle. E si sa i ganny arive, sa ki fer pli byen, i a ganny en pti pri. So, vwala. Epi nou annan aktivite sportif, ki i annan en group dimoun ki responsab. Nou pou annan pillow fight, nou pou annan laponny, nou pou annan taye kanna, nou pou annan en beach volleyball ki pe organiz kot devan Loranzri. Epi nou pou annan La Digue Ironman ki'n ganny sponsor par L'Union Estate. E en keksoz pli enportan ki fodre pa nou oubliye, se ki 15 Out is about legliz. So, letan, mon konnen pour dir i pe konmans le 12, le 13, le 14, anmize wi, me selman osi fodre nou mazin sa laspe relizyez ki al avek. So, i annan laprosesyon, konm dabitid, ki pou sa klotir 15 Out i pou fini avek sa, sa lannen. Laplipar akomodasyon La Digue in booked depi plizyer semenn pour sa wikenn. E bann biznes osi in met pare pour akeyir sa kantite dimoun. Lopinyon i varye lo sa lafet atraver lannen, kot serten i vwar in perdi son laspe relizye. Propriyeter restoran Fish Trap, Carl Mills, ki'n pare pour koz avek nou, i dir ki 15 Out i nepli parey lontan. 15 Out pour mwan, i en fet relizye. E mon war ki konmela sa 15 Out in vin pli komersyalize. Lanfaz in sorti lo larelizyon, lo refleksyon, in vin plis lo lanmizman. E sa ki dezapwent mwan bokou, se ki nou war stalls pe vann lenz, pe vann zouzou, apre annan burger avek labyer. Pour mwan, sa i pa 15 Out. Mon ti a kontan war plis lanfaz mete lo, parey mon dir, lo legliz, lo refleksyon, e kwa ki nou sipoze fer konman en kominote. E mon pe war ki nou pou annan en pe tro bokou aktivite an term lanmizik dan tou kwen La Digue. Fodre nou met an tet osi, La Digue i en landrwa touristik. Kliyan i vin isi pour zwir latrankilite. I pa dir nou pa fer zwe lanmizik. Selman mon krwar en pe tro bokou pandan Vandredi, Sanmdi, Dimans, Lendi lizour, en pe tro. Pour komemor Lazournen Enternasyonal pour Lazenes ki ozordi, Konsey Nasyonal pour Lazenes, SNYC, in ofisyelman lans 23enm edisyon Festival Lazenes. Pandan sa seremoni, SNYC ti osi lans en nouvo platform ki apel Think Tank, ki son lobzektif se pour donn bann zenn profesyonnel loportinite pour zot fer zot lavwa tande. Sa ti fer dan en seremoni ki ti fer bomaten kot lotel Savoy. Ler ou antoure avek ou bann bi e ou reste ankouraze, napa rev ki pa pou vin realite. I annan letan nou bezwen en pe plis konfidans pour toultan krwar dan nou prop lekor, pour ki nou pa vin sa enn ki kit batay avan ki nou reisi kree nou prop demen. Tenm ki 23enm edisyon Festival Lazenes pe deroul anba la i Imagine the Possibilities. Anliny avek sa tenm, dan son ladres, Minis responsab pour Lazenes, Marie-Céline Zialor, ti demann bann zenn pour pa les zot vin en lot statistik. Dir sa pa mon fitir sa, sa pa mon pei sa, pa mon lavi sa, pa mon lavi dan drog, pa mon lavi dan lalkol, pa mon lavi dan lansentman anba laz, pa mon lavi dan labi seksyel, pa mon lavi dan problenm domestik, vyolans domestik, pa mon lavi dan lapovrete, pa mon lavi ditou. Met o defi e posibilite pour nou Nou ki bezwen kree, ansanm avek zenerasyon pli vye, fer ko-kreasyon. I zoli ler nou fer ko-kreasyon ansanm avek diversite, i anmenn zoli keksoz pozitiv. Se Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki ti ofisyelman lans Festival Lazenes pour sa lannen. Osi prezan kot sa seremoni ti Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, bann manm Lasanble Nasyonal, serten o zofisye gouvernman ek lezot envite. Dan son ladres, Prezidan ti fer resorti ki bann zenn i annan tou loportinite pour zot akonpli zot bann rev. Mon annan lafreyer, mwan. Mon annan lafreyer pour lavenir. Me anmenmtan, dan milye sa lafreyer, mon osi annan bokou lespwar. Sa zenn i annan en rev, me pour nou akonpli sa rev, fodre ki nou met zefor. Fodre ki, wi, nou ganny ekoute par bann ki pli gran, me fodre ki nou osi ekout nou lekor. Fodre ki nou analiz nou lekor. Fodre ki nou regarde ki direksyon ki nou pe ale. E fodre pa ki nou zis reste parey nou dir dan nou bann lekspresyon kreol, nou reste konman en koko lo kannal ki les li bat isi, bat laba. SNYC in osi lans Think Tank, en platform ki pou ankouraz bann zenn ant 18 an a 30 an pour vin pli dinamik an servan zot lavwa pour diskit lo bann topik ki pe afekte pei. Sa i premye aktivite dan sa seri ki SNYC pe organize pandan sa festival. This platform will provide the opportunity of sharing experience, sharing of resources, and sharing of ideas for the betterment of Seychelles. Most of you in this room are graduates, you are professionals, nurses, doctors, diplomats, officers. Some of you has money, some of you has patience, some of you has kindness, some of you have love, some of you have long suffering. Whatever you have, whatever your gift is, what are you going to do with what you have? Pandan sa seremoni, SNYC ti onor dedikasyon kat dimoun ki'n kontribye enormeman dan devlopman sa konsey. Sa se Marie-Thérèse Chopy ki'n fer bokou dan literatir, ledikasyon ek devlopman bann zenn. Patrick Nicette, li, in ganny dekrir konman en diksyonner lazenes anvi son konesans dan progresyon lazenes Sesel. Marilyn Joseph ki responsab pour formasyon bann zenn dan Klib Young Citizen, ek Maurice Denis ki'n kontribye bokou dan devlopman zenn, sirtou dan spor. Bonn kontinyasyon, bon wikenn e bonswar.